はストックホルムアーランダ空港に着陸いたしました。ただいまの時刻は1月31日午前6時です。ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。物入れ歯を開けた時に手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機は第5ターミナル F39R ゲートに到着する予定です。皆様、ANA 初の羽田ストックホルム線はお楽しみいただけましたでしょうか。この路線は新型コロナウイルスの影響により就航が延期となっておりました。皆様のご支援のもと4年越しで今日無事に初便に就航できたことを心より御礼申し上げます。 ANA はこれからも全グループ社員一丸となってワクワクで満たされる世界を皆様にお届けいたします。これからも安全安心で快適な空の旅をお届けするため一層の努力をしてまいります。この次もスターアライアンスメンバー ANA の翼で皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。お体にお気をつけて素晴らしいお時間をお過ごしください。 Dear passengers, we have landed at the Stockholm-Arlanda airport. The local time in Stockholm is 6:02 a.m. January 31st. Please remain seated with your seatbelt securely fastened until the captain turns off the seatbelt sign. Take care when opening the overhead compartment as baggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from plugging on cell phones out of consideration for other passengers. This flight will be arriving at gate number F39R of Terminal 5. We hope you enjoyed ANA's first Haneda Stockholm flight. This route has been postponed due to the impact of COVID. We would like to express our sincere gratitude to all of you who have supported us and made it possible for us to safely launch the first flight today. ANA will continue to work together to bring you a world filled with excitement. We will continue to make further efforts to provide a safe, secure, and comfortable flight. We look forward to seeing you another ANA Star Alliance member again. Take care of yourself and have a wonderful time in Stockholm. Thank you.
客室乗務員が安全乗務を行います。恐れ入りますが、お手伝いが必要な方は後ほどお知らせください。The aircraft will come to a stop in a moment. For your safety, please remain seated until captain takes off the seatbelt sign. Cabin attendants will conduct safety duties after the seatbelt sign is turned off. If you need any